Boikarabelo ba rona re le batho morerong wa Modimo. Motho e mong le e mong o na le dineo tsa hae, matla le boikarabelo ba hae morerong wa tlholeho wa Modimo. Ngwana e mong le e mong ke lesedi la lefatshe ka pallo, empa e ka ba lefifi la lona. Phihlelo ya morero ofe kapa ofe e itshetlehile hodima tsebo, boikemisetso le diketso. Boleng ba motho ba nnete ke moya e seng mmele, ho rialo mengolo ya Bahai. Morena Modimo ha bua le rona mantsweng a sephiri o re, Oho mora motho, sephiring sa boleng ba ka, bo kekeng ba hopolwa, le ho bosafeleng ba boholoholo ba bonnete ba ka, ke tsebile lerato la ka ho wena, ka hona ka o bopa. Ke kentse setshwantsho sa ka ho wena, mme ke o senoletse botle ba ka. Haeba moya ona wa motho a sa le lefatsheng lena, o ka ba le lehloonolo la hore ka thuso ya moya wa tumelo, o hohele moya o halalelang ho thusa ho hola, o tla fihlela bophahamo bo Modimo a bo reretseng motho bophelong ba hae. Mohlodi wa botle bohle ke ho tshepa Modimo, botio tlasa taelo ya hae, le kgotsofalo ho takatso le thato ya hae e halalelang. Ha hona se ka o hlolang ha o na le tumelo. Ho ya ka moo tumelo ya hao e leng ka teng, ke ka moo matla le mahlohonolo a hao a tlang ho ba ka teng. Tebello ya Modimo e kgolo ka rona. O re, Oho mora moya, tebello ya ka ho wena e kgolo, e keke ya lebalwa. Lereko la ka ho wena le a kgaphatseha, le keke la sirela. Lerato la ka le haetse ho wena, le keke la pateha. Lesedi la ka le a bonahala ho wena, le keke la thibelwa. Oho mora botho, baballa melao ya ka haeba o rata botle ba ka. Hape se lebale dikeletso tsa ka, haeba o batla ho nthabisa. Oho mora ya emeng ka boinosi ba hae mmusong wa sebele sa hae. Tseba hore ke o buduletse menko yohle e monate ya kgalalelo. Ke o senoletse lentswe la ka ho tlala. Ka wena ke ntlafaditse mosa wa ka, mme ke o lakaleditse seo ke itakaletseng sona. Kgotsofala he, ke thato ya ka, mme o ntebohe. Tlotla e baletsweng motho ke ho rua makgabane a phahameng a botho. Sena ke sona sesosa sa thabo le nyakallo ya nnete. Ke lefa le tla sala le moya o mong le o mong ho ya ho ile mafatsheng ohle a Modimo, morui wa tsohle, ya lereko ka hohle. Thapelo le boimamelo ke ditshutshumetso tsa bohlokwahadi tebisong ya bophelo ba bohalaledi ba motho ka bomong. Empa le tsona o tshwanela ho kgema diketso le mehlala, ka ha tsena ke ditholwana tse bonwang tsa tshutshumetso tseo. Bobedi ba tsona ke tsa bohlokwa. Haeba e se motho, ke mang lefatsheng la ka ya tlang kgopola, mme e tla ba jwang hore ditshobotsi le mabitso a ka di bonahatswe? Hlahisa mme o hodise makgabane a hao ka nako tsohle. Motho ke ngwana wa Modimo, ya tlotlehileng, ya phahameng le ya ratwang ke Modimo.
mmopi wa hae. Ka hoo, o tshwanela ho iteka ka nako tsohle hore dimpho le ditshobotsi tsa lehodimo tse tsetetsweng ho yena di hlahelle mme di mo tsamaise. Ha jwale mobu wa dipelo tsa batho o shebahala jwalo ka lebataolo le letsho, empa hara mpa ya lebataolo lena le letsho ho na le dikete tsa dipalesa tse monko o monate tse patilweng. Re lokela ho iteka ho hlaolela le ho tsosa dipatilweng tsena, ho fumana letlotlo lena le patilweng maeneng le letseteng lena la Modimo, mme re tsetolle matla ana a kganyang ao e saleng a patilwe dipelong tsa batho. Mme dikganya tsa mafatshe a mabedi di tla kopana di be di eketse, mme boleng ba bophelo ba motho bo hlahiswe. Oho metswalle, le sebe bohlaswa ka makgabane ao le a abetsweng, hape le sebe bowatla ka bokamoso ba lona bo phahameng.